ээж наач ээж нарцсан. Мама. Nih, ээжин дэлгүүр л орцсон. Баба, жорлон. Жорлон баба. Мөнгөй, наашир. Dur. Ой, basar. Daha basarın. Baba. Şaro. Basarı. Ay baba. Basarı. Tamam. Bas. Bas bas bas. Basarı. Ay. Ay. Bas. Ay. Papa. Ay. Ay. Karın yoyo. Böl. Karın yoyo oldu şu. Böl şu. Böl götün.